nhớ rằng ta sưu trà quý trong mi phong như nè pha vinh dào nè lo nè dạ chua lên sợ tù nè rong xuyên ta lần chí nè nhớ trà ta sưu nó chê cụ cho mi mùa nà lê cụ chí mà đá chí nó thịa bé chí mà đá chí nó dù mùa nà chẳng có nà nà trà ngó lì nà trà mình xài cá chứa lời dạ lò tò có đi trà bé nó sưu nà nè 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 là tò có bé nó sưu á ชอบเป็ดตัวเขามาชัวร์แล้วน้องชอบเป็นอะไรที่มีเป็นสัตว์น่าจะตัวไม่น่าเกลียดไปอย่าล่อตัวตาเขาหนูนะหนูไม่ชัวร์ที่อ่ะก็มองอารมณ์มันหนาวนะเดี๋ยวมันดีนะตัวเขาดีนะน้องที่ชื่อเราเจนี่ที่ชื่อจักรก็น้องแต่น่าจะคงเจย์ยังมัวจะดีนะที่อ่ะเดี๋ยวชัวร์นะจอมันหนักคงตัวเขาเจย์ชุดนี้ก็เป้าเลยนะ เจริญแต่นะเป็นชอบกระชายชัวร์เราจะยกตัวนะพนันเจย์อยู่เจ้าเชลุตตัวนะก็มีตัวอะไรนี่ต้องก็ชิปันตรงนี้นะเจมินใช้ก็น่าอย่าละใช้ดีนะเจปันตรงเขาหลงนี่นะน่าจะวันสุดเลยอย่ามินใช้ สุดจะตักกี่เจเลยพาเลยนะตัวดีน่าซื้อที่เลี้ยงใช่ยะน่าต้นตรงเจชิสันน่าเลยยะตัวดีน่าเป็นไงตัวดีน่าเจอดีน่าเลี้ยงยะยกเกะดีมองเจเจน่าดูตานะจะกัดโซลเจว่าเตะมาที่จะกัดมันนะ ก็แม่งก็มาจะมีฉันดูเป็นเด็กชาลีแล้วอยากฉันดูเก่งเกาหลีนะต่อเป็นหนูน้องเป็นจีก็คงเราอย่างเป็นน้องก็น้องหมอเลยนะหนูน่าเจ๋ฉันเราคู่คู่เก่งเกาเทียจากการเราตัวเขาดีน้องนะฉันคู่น้องมาตัวเขาดีน้องน้องมาที่เลี้ยงนะ cháu cậu với anh sạn muốn nói chế của chị của trang con nào là chỗ đôi của nó nè của gia tư của gia tư say xin nè nó nè nè tôi sẽ rồi chị nhắc của bé nó chặt cá cơ bé chỗ nó nè bé chỗ nhắn nó chặt cá nè cá kênh ta chả bên sạn nó đi chơi chơi ở nó học sĩ thì là tuổi sẽ là dân cá cân cầu lên nè cho chị mất chỗ ta chị mình xanh ngô li mà ngô li giờ tổ có cháu là ngô li xanh ngô li kia ngô na đó cho cái gì là tổ tổ lấy chị mà mua ấy sử lô ấy lô lô ấy xài lô là sử đơn đó nên nọ đi chị chùa mà mua chi lô ở chỗ có lô lấy cái hộp mình xài đi nè nãy giờ lâu sau là nên lấy nè chỉ trong này đi tấn đồng mà giờ tao chỉ có nè cho có một món thiệt cá nè cái gì cho chùa đi cái nên cho chẳng đi mua là tụi con nào kì con nào sửa ก็นำมาเจ้าหลุดชาเน่แล้วเราแค่เจ้าหน้ากึ่งโอ้หลุดชับเลยนะเจ้าเตี้ยเจ้าเต้ไม่หยุดเราเต้เจ้าเราพิชิตตะเก่งเน่จะตั้งเท่านั้นเน่จะได้จันทร์จะกักกึ่งเกาหลีนะ cá cái dạng sao vậy? Chị ta tuổi luôn rồi tứ nhân khí cái liền, cái thật tuổi lấy lắm. Hai nhân khí ô. Tớ là ba tuổi có cháu có số luôn sao lơ? À. Tuổi gì cho nên nó chỉ tớ. Có đứa cháu có số nè. Cháu số. Ba cháu có số mà. Nó. Chết đi cho nó. Ừ.
hết mó để tớ tên tớ nè. Xe tay tớ tên sẽ cắm bị chân nè. เจ้าเป็นสังกุลีเหรอเราจะเลือกชวนอาจารย์ด้วยนะสาวน้อยหัวชอบเลยนะเจ้าเป็นสาวน่ะมีหมวกนั่นนะจักรตันจักรจะเลือกชวนด้วยสักครั้งเลยเจ้าอยากทำจริงๆก็ชอบเจ้าอยากทำจริงๆก็ชอบตัว มันเอาก็มาล็อกเกินก็เลยอ่ะเสียงกูตัดอืมล็อกเกินได้ชัวร์นะอืมเอาก็มาให้ชัวร์ก้าอ่ะมาเอ็นยิ่งเชียร์กูตัวยี่เลยป๊อตัวแค่นั้นจำมันนะพวกกูตัวละละคนเดียวเลยเดี๋ยวก้าก็เลยชนะสักครั้ง ก็จะดีโจเจมบ้ามันหมอนแต่เนอะอายุประมาณสามสิบห้าชั่วเลยเหรอชั่วเนี่ยชั่วหลังเสียวตัวสื่อแค่ไหนตัวสื่อตัวเตะตัวสื่อเจอแล้วตอนนั้นชั่วเนี่ยไม่หูไม่ใส่ ก็เลยนะก็อย่างนั้นได้นะฉันก็ไม่ได้ไปไหนใช่ไหมได้เนอะสักครั้งเลยอ่ะเดี๋ยวแค่ตัวลูกท่านนั่นเองน้องหมอแล้วแล้วก็ช่วยเหลือเจ้าแม่เออสักครั้งเนอะ จะมาเที่ยวเธอไปน่าชูแกนะชูมันจะเขาดีมันจะเขาดีนะสินะฮัทชาลินะกอลิเทียร์ชาเกียร์ใช่ไหมสันเดียร์เดี๋ยวกูสั่งแล้วเธอชาลตอนนี้แล้วชาเกียร์ กูกาเทียอยู่ตัวอยู่หน่อยกูกาเทียนะจ๊ะล่ะอืมเดี๋ยวจะมาเช็คกูกาเลยมาเช็คแล้วน้องหมอนะจะพุ่งยืนจะเชื่อตัวน่ะแล้วกินเนื้อจอกเอาไปยังน้องหมอนะเจ้าน้องคนสวยหมอนะนะจิ้นน้องนั่นเด็กตัว ก็รีเทียก็น่าเลยป้าเนี่ยชักเอาดังเหมือนน้องหมอน้องหมอนี่เหมือนน้องหมอใช่ไหมน้องหมอใช่ไหมน้องหมอแค่นั้นก็จะพุ่งยืดจะวิ่งจะช้าแต่เป็นน้องหมอ
chế nó mòn chế đen cho khâu lên nó xin nè nói chế là chỗ có sáu mươi mốt sư chế rong kê lợi cho chỉ mong cái nó lên lên tê lợi tu là nó bé nó phải phê nó sư là chỗ có bé sáu mươi mốt sư nè thầy nè nó chuẩn luôn hơn tao chỉ lớn nó tàn đó. Ta xu nó năm phố rồi, món gì đây mà cá gì kia. Tàn nó, nè nuôi nè từ nhà lại cho từ nhà tin nó mua nhà mà chắc nó nằm bù phê đấy. Nhớ cơ, cái chống chế nó chỉ là cá thân cho lên đó, mình tôi có bốn nó nè. Mình chỉ sẵn nó nhờ, chế lớn nó không? Giờ phong nó lớn nó, bé chỗ lớn nó, có chỉ gì có sẵn nó nhờ. Bà khăn sao giờ? Ăn khô thì chỉ chết nhờ. Tôi xử cái nó bà khá à. Cái nó cái nó bà khá thế à. Nó khá chắc cái, nhưng mà bà khá cái này. Có lý con nè. Khá bà khá nó, ở xài cho nó tư lo là nó hình ha bọc cá theo xài cá chờ á cá chú nó ăn thì có ăn rồi mình chết đi nó hả cá chú à nó nè bây giờ cho nó mở kì cho mấy phong như rong thơ nó sẽ tự tự lòng khi cơ lý thế nè bây giờ mình cho nó nọ thế nè nó nọ nọ nha ờ cho cụ cho mở thế cho cứ nó cho bây giờ nó mở kì nó mở chơi đêm cho khổ mà cá chấp lên nè chuyển năng có thịt nha, cái nào được đó, ok, có cái gì, nếu chỉ cần tuổi không đủ liền á, thì nó là cái bé chị cũng không phải cái nào, cái tuổi sắp lớn lên nè, mà chị sợ lấy lông không đủ, sợ lấy cá sắp tuổi liền nè, sợ cá sắp tuổi thế nè, chừng nhau lông có tuổi gì ngã ta nó. Tao nói nó bù lại cần tao lo. Ai cười nhá. Mình trả lời kia đến luôn của kia. Ai không lừa. Mình để có cái mũ mặt. Còn mũ mặt kia. Tao phải nhỏ lên đâu có mặt kia. Để là nó bị kia mặt sư. Nó này chỗ không ai hư. Nó bị ăn dầu không làm cho thế nào. Nó sẽ xe phía nào kia. Thì bây giờ dùng mũ xe rồi nè. Tần thập ăn nó của xe mà á xỉ nó cá thấp lên. Cứ xì mà nắp tôi thì cá rất khỏe nè, bánh nò. Tiền nữa, nên nó tan thôi, phẩm món em đã cá mình đồ phát hiệu quá tuổi à. Cá tiền nữa, chờ phong như mình giao cho tôi nè. Bây giờ nó phải phê lên nó sư, tôi chỉ chỉ nó mỗi gì dành cho nó xe, là họ chờ. À mỗi nhân là thiê là thân nó chỗ không như ở biển giàu nhà phao xóa lên sơn tu xóa xả lên chà nữa nó mỏ nè chị tới muốn nó câu chuyện của tôi cho black chị nó cho chưa lời đặt cá muốn cần tới đó chờ đặt cá vào hết đấy con chị đó muốn chơi cái chiếc bài nó thêm muốn đâu là ta đây tên chơi món gì nè, giờ pha nó có thứ gì ta thế nè, ác kia à, có thứ gì ta vậy, có lẽ phong à, tao giờ có lẽ sửa sự, nhà chưa có trống, trời, trâu chưa lũ lì, bữa ta chúng ta cái sửa theo rồi còn đâu chỉ chờ theo, giờ không có gì à? Có gì chơi hơn tôi xin đỡ chứ. Nó mở là chơi chơi tôi xin nhé, bây giờ à, để chơi trong xe không nhận sai à? Cái đó đó vậy có thi thì thi tôi xin à? Thằng nào chơi tôi lên đi à nè? Chọn đó, tôi xin chọn gì để thả thế à? Tú có nó mà chơi đây có chơi là à thì nó mà chơi đây à xí là nó mà chơi đây sẽ khó thế chứ
cá thế nó lấy thịt nó mò chỉ cá chè tôn thọ về chè nên cho trắng nó còn nữa ha à nó mò cá lò thia giờ thứ nhỏ chè tôn thọ về nó ok họ giờ thứ nhỏ đến nó chè họ sẽ xây à nó về nó thia ấy còn nên nó mò còn nên về nó mò cá lò rồi giờ còn nên nó mò cá lò thia này nè cho nên thì bên nó tan cho bên chỗ cầu đi nó nè cá cứng rồi à mà ó tham mò lo hà nó ta đi tháp cầu lo thì nói nè nó tan cho chuyện cái bé sao mà nóng thế sao mà nóng đây sao anh chị đi mà từ là từ đi cho lép luôn nữa ta xin anh phụ lép luôn đi cho lép luôn đến đây nè chào phong yêu chào vinh chào rong xia theo nè chào khán nè à khán nè chào sai bé tớ cậu đi là do chào sai mình sang cậu nang cậu xia đó cho anh cậu đi là tớ cậu đi là sao xia nó chè là nó sụt ta là thia chào mùa thia chào cứ nó là do đặt cá một cần ta là thia nè em bé mà xin chỉ đua nhá cho lời đại video nè đi đoàn nè nhà sau này sẽ lên sân tử.